أزولا سوفيسون ونسوفيسون غارت ورقتك بد ما أرد يوين غافتي غارين إديرن سينيميوران قديما تربعتي المزينين دال القبايل تربعتي لاجياسكا أنت جرن صغارين يو سلوى يتقدودا مس عبد المجيد تبون أنت سطلفن باش هذا يخدم لاكراس يو سلوى أقديم لاجياسكا مس شريف ملان يو طورق سيد السفن الوحيد هي لاباج اوفيسيال ميلود عيبون داك نسيت الولام ميورانا كاين كانت الصبات اي غار تمزوروت فكرانا في الحاله شريف ملال يدنا بلي من بعد ما يعدى الشرع دونك الشرع كوندانيس 4 سكواسن يتوظف ديال الحبس ومن بعد نسى كينيو وتي قبيله على حسب لي زيكسبليكاسيون كنت تفكا ماس عبود ميلود عبد كمال عبد السلام يعدن كوني غاد لي ريسبونسابل لاجياسكا وسننت ننت بلي الحدث حاله صحينس وتركيزها من بعد ما يقيم شحال بوسان ويشرى خاطر حسين ماني سمتني والشرع ويعدل في الفايداس دونك حسيتكم اون انجوستيس هكا كيدنا اويد نشوف بيان سور لو تكست اوفيسيال سطروميس كاون كان جلوبالمون داشو يديران ظلفا في عبد المجيد تبون سواء التكدودة باش اسيدي سرع لاقرا سيمير ثلاث كفوسيس يسمحن لا كونستيتيسيون باش اسيدي سرحن دونك اوليد نساعدين لو كومونيكي كاينين في غرايه كاينين لابيل اللي يخدم ماس عبود ميلود دونك غاف في غرايه كاينين باش اسوي التجدوده اسيدي يسرح شريف ملال خمسه ديالنا اسيدي سلم ستروميس ثينا وستروميس اكن جدوران ذي لاباج اوفيسيال ولا سيد مس عبود بيلود دونك اللي شوفها نسا او كمال عبد السلام بستلقان التغارية كيني الوحيد يظل باش ومنسو الفريق سلو تسيدين ذا شو يدنا يدنا تغارية كيني خمسة ديالنا أكد سوالي مهم أتى لابيل اللي يخدم ماس ميلود عبود يسمي نتسا كنت كمان عبد السلام من بعد دوالي ما على فان لو تكست كيني أو انت تغار لو يتبالك زمرنا تدارن مي زمرنا تفهمن دا شدنا نستروميست دونك يسوى السنيا Alger le 1er avril 2025 à l'attention de Monsieur le Président de la République algérienne démocratique et populaire, Monsieur Abdelmajid Tebboune, Palais del Mouradia, Alger, objet demande de grâce pour Monsieur Chérif Mellal, ancien président de l'AGS Kabylie. Monsieur le Président, nous أكيد سيد سواليم أورندنا كنو ميلود عبود ancien joueur, capitaine, président et porte-parole de la GS Kabylie, et Kamal Abdeslam, ancien joueur et directeur sportif de la GS Kabylie, nous adressons à vous avec le plus grand respect et une profonde considération pour votre haute fonction en tant que garant de la justice et de l'unité nationale. C'est avec une vive émotion et un sentiment d'urgence que nous vous soumettons cette requête pour solliciter votre clémence en faveur de M. Chérif Mellal,
ancien président de la JSK, actuellement incarcéré. Dirigeant sportif, Cherif Mellel a marqué de son empreinte l'histoire récente de notre club emblématique en le ramenant sur le devant de la scène nationale et continentale. Sous sa présidence entre 2018 et 2021, la JSK a remporté la Coupe de la Ligue en 2021 et a atteint la finale de la Coupe de la Confédération africaine, redonnant espoir et fierté à des millions de supporters à travers le pays. Aujourd'hui, M. Mellel traverse une épreuve difficile, condamné à 4 ans de prison ferme le 23 octobre 2024 par le tribunal de Sidi Mohamed, puis on appelle le 25 février 2025 pour des chefs d'accusation que beaucoup, y compris ses avocats, jugent fragiles et contestables. Il a entamé une grève de la faim illimitée depuis le 3 mars 2025 pour protester contre ce qu'il considère comme une injustice. Son état de santé après près d'un mois sans s'alimenter est alarmant et nous craignons pour sa vie. Monsieur le Président, nous ne remettons pas en cause le fonctionnement de la justice, mais nous faisons appel à votre pouvoir de grâce inscrit dans la Constitution pour accorder à Cherif Mellel une chance de retrouver sa liberté et sa dignité. Nous croyons fermement en son patriotisme et son attachement à l'Algérie. La JSK, sous sa direction, a été un vecteur d'unité et de joie dans des moments où notre peuple en avait besoin, notamment durant les périodes troublées. Nous, anciens serviteurs de la JSK, club légendaire qui a toujours porté haut les couleurs de l'Algérie, vous implorons d'examiner ce cas avec bienveillance. Cherif Mellel est un fils de ce pays, un homme qui a donné sans compter pour le sport et la jeunesse algérienne. Sa situation actuelle ne doit pas effacer ses contributions positives ni mettre fin à son engagement pour notre nation. En espérant que cette humble requête retiendra votre attention, nous vous prions, Monsieur le Président, d'user de votre autorité pour lui accorder la grâce présidentielle, un geste qui apaiserait les cœurs et renforcerait la confiance en votre leadership magnanime. Dans l'attente de votre haute considération, veuillez agréer, Monsieur le Président, l'expression de notre profond respect et de notre fidélité à la République. Miloud Aiboud, donc signé Miloud Aiboud, ancien joueur, président, porte-parole et capitaine de la JS Kabylie, Kamel Abdeslam, ancien joueur et directeur sportif de la JS Kabylie. Et كان سلم إثارين Miloud Aiboud Kamel Abdeslam, la JSK bien sûr, c'est des figures emblématiques de la JSK. يخدم الانيشياتيف كاين هذيك انت غير نسوي التكلوزا لكن هذيك راسنا غادي يسمع شريف ملال وهذا دفاع ديال الحبس على حساب هكا لابيلا كينيا تجمر ماذا تفهم لابيلا كينيا يتيفون يظل غاف دونك يظل السمنزو يفرير دي لاباج اوفيسيال Miloud Aiboud يشدنبوي d'ajout du texte il est signé, n'a co-signé avec Kamel Abdeslam, Tanmir Zanoun El-Soufat.